Wel, mae wedi bod yn fraint cael bod ynglyn â'r gwaith yn ystod y 2 flynedd yma, ac hefyd i ymddiried bod Duw yn parhau i fod ar waith yn ei eglwys ac yn ein cymunedau ni. Yn sicr mae'r Covid wedi herio sut ni'n gallu ymgynnull a dod ynghyd a chyfathrebu fel eglwysi. Ond un peth wedi bod yn dda ac yn gadarnhaol ydy'r defnydd newydd o dochnoleg, defnydd o Facebook, recordio gwasanaethau, ar Zoom ac hefyd dros y ffôn. A bod hynny rywsut yn gallu gwneud yr eglwys i ddod yn fwy agored. Mae wedi bod yn hyfryd iawn gael pobl sydd heb ymuno ar eglwysi ers talwm yn gallu ymuno efo ni. Felly mae hynny wedi bod yn werthfawr iawn ac yn gadarnhaol iawn yn ystod y cyfnod yma. Wel, dwi'n meddwl allan ni fynd yn ôl i'r hyn a fu. Mae yna gymaint o wersi da da ni wedi dysgu yn ystod y cyfnod yma, yn benodol y gwasanaethau dros Zoom a gwasanaethau dros ffôn. Felly, dwi'n meddwl mae rhaid i ni barhau i gynnwys rheini sydd wedi ymuno ar cyfryngau yna yn ogystal. Wrth gwrs, mae'n dod yn braf iawn i'n ddiweddar cael ailagor ar gyfer gwasanaethu yn y cnawd fel y cyfryw. Felly mae dal ati fo hynny yn bwysig iawn ac i ymddiried yr cyfryngau a'r ffyrdd newydd yma i ras Duw wrth i ni camu ymlaen fel eglwysi.